never kill him, and a God response to di world. Well, if God nuh kill him, mi nuh business wid him, yuh know, 'cause a nuh my world him a mash up. Deh pon him own. A my world, a my world. If him come pass my way and bring him thing to mi, pie! Yuh know what that mean. Different thing. Yeah. Alright. But mi nuh too. If from di man alright, him deh over fi him side. If I know yuh is a gay, and yuh seh, "Hail Ninjaman," hail Mister Gay, I don't business wid yuh. Right. Well put. Yeah, man. Well put and professionally put. Church make you more educated that you can deliver the lyrical content. Di church mek mi more wise. Seh some a dem a thief. And dem nuh do nothing more than just tek people fi idiot and rob people money inna Jesus name. Likewise, some entertainer who have nothing to do wid Selassie I, but as dem hold di mic, "Selassie I, Jah Rastafari," two a dem a some thief. Christian and di DJ dem weh seh dem a Rasta. Nothing but thief. Working inna Jesus name, working inna Selassie I. Di two biggest householder and di biggest product yuh have inna di country is Jesus and Selassie I.